Hola amigos, ¿cómo están? Gracias por acompañarme en el día de hoy. Nos encontramos aquí en la parada turística Portochuelo, en el municipio Montalbán, estado Carabobo, donde cientos de personas día a día transitan en este lugar para visitar la maravillosa arte de sus residentes locales. Acompáñenme a ver. Con un diseño fresco y ameno, el parador turístico de Montalbán concentra artesanos del sector que, independientemente, laboran distintos tipos de artes para que todo viajero que conozca el lugar pueda llevar a su casa un recuerdo de esta ocasión. Cada rincón representa un estilo particular de cada artista y el colorido convierte la visita en un lugar para recordar. Aquí lo que se ofrece son las arepas budare, estás viendo, de pernil, los pasteles, hay dulce, hay hallaquitas, todo relacionado con la comida criolla. Este fantástico lugar, con terreno de forma de triángulo alargado, cuenta con un ancho corredor, ventanas y puertas grandes que a los comerciantes se les permite colocar varias cosas por fuera para atraer a las personas que pasean e incentivarlas a entrar para que miren y conozcan lo que tienen. Y vengo por acá, no sé, cada 2 meses vengo, una cosa así. O sea, al año son como 5 veces. Porque es buenísimo el chocolate, los jabones artesanales, el café, la comida, los licores también son artesanales y la gente es muy amable. Mi tienda ofrece productos bastante únicos, licores, bebidas artesanales, licores, ponche, mermeladas, todo fabricado de fabricación propia, pues. Y por supuesto también tengo antigüedades, todas piezas únicas. La variedad abarca desde tallos de madera, artículos country, cerámica, cestería, prendas de fantasía, mermeladas caseras y geniales animales elaborados con gramínea vetiver, hasta adornos y pequeños muebles de madera. En el jardín central del triángulo, una gran churuata funciona como el comedor para pequeños locales con venta de comida al fondo. Con casi 10 años, este lugar ha cosechado visitantes constantes que buscan pasar el día en familia. Con ustedes, Erico Vargas, estado Carabobo.